Намсараев «Буряад хэлэмни». Буряад түрэл дайдадаа мүнхын аршаан гэгдээш даа, мүнхын аршаан шамайгаа мүнхэ дээрэш мүнхэлнэб. Байгал далай аршаамниш байхаш мүнхын сэржэмтэй, арад зоной сэдьхэлдэ арюун дураа үгөөш даа. Арюун дураа үгэхэдөө алдар нэрээ үргөөш даа. Байгал далай соломниш гайхал ехэ алдартайш. Буряад хэлэн, Байгал далай бурьялма эршэтэй аршаан бэлэй. «Буряад хэлэм». Буряад һайхан хэлэмнай, бусажа манда ерэг лэ. Булагтал бурьялан хүсэтэйгөөр бусалжа дороһоо орьёлог лэ. Ангай мүрөө алдаагүй, хангай дайдын хүбшэдэл, абай Гэсэрэй хүсэндэл хайратай хэлэмнай мандаг лэ. Хүүгэн нялха наһанһаа хүүгэн хэлэеэ нугалжа, ууган угсаата хэлэеэ уурагтал үхибүүд угжаг лэ. Ган гасууртаа ядаагүй үндэһэ бүхэтэй алтарганадал газар дэлхэй гансахан үндэһэн хэлэеэ мандуулъял. Рабдан Рабжуев, «Буряад хэлэн». Наян Наваа нютагаа магтан дуулаһан хэлэн лэ, хэр холын угһаа хүрэн ерээл маанадта. Абай Гэсэрэй түүхые амалһаар ерэһэн хэлэн лэ, урайн холо сагые удхалһаар ерээл маанадта. Энэ дэлхэйдэ түрэһэн элинсэгүүдэймнай хэлэн лэ, уян тодо нугалбаритай удамуудаймнай хэлэн лэ. Энэл хэлэн дээрэ эхэеэ бидэ нэрлээбди, энэл хэлэн дээрэ инаг дураяа мэдээлбди. Тиимэл хадань хэлэеэ гамнан сахин ябаябди, гажа можо болгонгүй нарин нягтаар сахиябди. Шуяханда Базарсадаева. Дэлхэй дээрэ олон ондоо яһатан, дэлхэй дээрэ олон ондоо хэлэтэн. Тэдэнэй дунда минии түрэлхи арад, тэдэнэй дунда минии түрэлхи хэлэн. Хаанашье холын газараар ябахадаа, хаагууршье олон хэлээр хэлсэхэдэнь, түрүүшын харгы урдам нээжэ үргэһэн түрэлхи хэлэндээ үгдэнэб үнэн зүрхэнһөө. Олон арадуудай заншал мэдэхэшье һаа, олон хэлэнүүдэй баяндань обтоошье һаа, түрэлхи һайхан буряад хэлэеэ хаанашье үүрээжэ магтан, бури дээшэнь үргэхэб. Доржо-Ханда Цынгуева, «Буряад хэлэн». Уян зулгы эхын зүрхэнһөө, урин намдуу эсэгын сэдьхэлһээ урдан гарадаг буряад хэлэмнай, үнэтэ арюун баян хэшэгнай. Үни холын уг гарбалаймнай, үбгэн буурал аха заханараймнай урдын сагһаа хямгадаг ябаһан үлзы һайхан эрдэнимни гээшэл. Булган түрүүтэ буряад арадайнгаа булагтал тунгалаг хэлые бүри тодо арюун зандаа